Fáilte chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Seo a seacht na Déagóirí Cróga. Joigh tú na nótaí a haon leis an bodcréile seo faoin nasc an tSraith Pictiúr 2012 ar an suíomh. Bhíodh an tSraith Pictiúr os de chóir fad is atá tú i gcéisteach leis an bodcréile seo. Slide 2, Pictiúr a haon. Mícheál, sa labba, gus deala báistí. Slide 3, Obertí simplí do Pictiúr a haon. Bhí Mícheál sa Pictiúr seo. Bhí sé ina chulla sa labba mar bhí sé an tín. Bhí sé ag deala báistí taobh muo. Slide 4, Fórbord folklóra ar Pictiúr a haon. Lá phluc gheimhre a bhí ann. Bhí sé ag caithfh scanna gréasaí taobh muo. Bhí tiltte móra ar an tráid taobh muo ag ardú go leibhéal don séireach. Bhí Mícheál tar éis a bheith tín ar feadh cúpla lá. Foréir, bhí sé tín sa labba ar feadh an lae. Slide 5, Pictiúr a dó. Ina hasamh sa chistin. An tuisce tar éis teachta stath. An bhuartha faoi leibhéal an uisce. Slide 6, Obertí simplí do Pictiúr a dó. D'fháirigh Mícheál an labba agus chuaigh sé go dtí an chistin. Bhí an tuisce tar éis teachta stath sa chistin ón tráid. Bhí an tuisce thar rúidtín Mícheál. Bhí Mícheál an bhuartha mar bhí leibhéal an uisce ag ardú go tapaí. Slide 7, Fórbord folklóra ar Pictiúr a dó. D'fháirigh Mícheál an labba mar bhí deoch ag teastáil mhaith sa chistin. Níor chreid sé fianaise a thuaille nuair a shiúil sé isteach sa chistin. Bhí uisce gacáis ar fud an urlár. Bhí sé beagnach truthe amháin i naineacht. Slide 8, Pictiúr a 3, amach an inneoig. Leibhéal an uisce tar éis ardú, ímar agus éimeann. Slide 9, Obertí simplí do Pictiúr a 3. Duscail Mícheál fuinneoig a thiorma leapa agus chuir sé ag ceann amach. Thosaigh sé ag scradaíal agus ag béiciúil. Bhí leibhéal an uisce tar éis ardú go tapaí. Bhí éimeann agus ímar i driblóid freisin leis na tiltte. Bhí siad ina seasamh ar bhaile clice. Ach, buíochas le dia, cúla siad Mícheál ag scradaíal. Slide 10, Fórbord folklóra ar Pictiúr a 3. Chuaigh Mícheál có fada leis an bhuinneog. Buanna prab ú fásach as nuair a chonaic sé cé chud dainn is a bhí na tiltte ar an tráid. Bhí beirt Déagóir, ímar agus éimeann ina sí ar bhaile clice áard ar an taobh eile den tráid. Ar ábhraigh an tíl chonaic siad cruachás mhíthe. Cé go raibh na tiltte an chontúirteach, thuig siad loithreach go mbeadh orthú rud éigin a dhéanamh. Slide 11, Pictiúr a 4. Gléifóin ar na seirbhísí éigeandála. Dúirt sé go bhfanach sé leis. Nervhís, áthas. Slide 12, Obertí simplí do Pictiúr a 4. Chuir ímar gléifóin ar na seirbhísí éigeandála. Dúirt sí leo teach go tapaí agus dúirt sí go raibh siad ar shráid na habhn. Chuaigh éimeann trasna chuig Mícheál bocht agus dúirt sé go bhfanach sé leis. Bhí nervhís ar Mícheál, ach bhí átasar go raibh cabhair ann. Slide 13, Fórbord folklóra ar Pictiúr a 4. Chuir ímar gléifóin ar an rigéad dóiteáin. Dúirt sí leo teacht go tapaí mar bhí leibhéal an uisce ag ardú go tapaí.
Dúirt sí leo go raibh Mícheál ar shráid na habhain. Shiúil éimeann trasna tríd uisce chuig Mícheál chun cabhrú leis. Bhí Mícheál thar bheith buíochta. Dúirt éimeann go bhfanach sé leis cé go raibh sé fatseach agus eaglaach faoin na tiltte don séireacha. Sláide 4, Pictiúr 5. Brigáid dóiteáin. Thú siad. Díslig leibhéal. Haring siad. Cheas siad siar. Sláide 5, Abertí simplí do Pictiúr 5. Gan mór an mhuile, tháinig an bhrigáid dóiteáin chun cabhair a thuairt do Mícheál bocht. Thú siad an tuisce ón tráid leis an beagbáin mór a bhí acu. Díslig siad leibhéal an uisce agus haring siad Mícheál as an teach. Cheas éimeann agus ímar siar ag fécinnt ar an actra ag tarlú. Sláide 6, Fórbairt folklóra ar Pictiúr 5. Tháinig an brigéad dóiteáin ar dhearradh hir há. Ceappa gur thóg siad an síoreacht le teacht ach inar rire bhí siad an tapaí. Thú siad an golóir uisce ón tráid leis an beagbáin mór a bhí acu. Ísliaach leibhéal an uisce go garad. Haring fear dóiteáin amháin Mícheál as an bhuinneoig. Bhí riméad an domhan ar gach duine go raibh sé slán. Sláide 7, Pictiúr 6. An tín, áthasar, san ospidéal, ná habar é, ní fada go mbeidh tú a muith. Sláide 8, Abertí simplí do Pictiúr 6. Bhí Mícheál san ospidéal sa Pictiúr seo. Bhí sé fós an tín ach bhí áthas an domhanar gur tháinig sé slán ón na tiltte. Gabh sé buíochas le hímar agus le héimeann. Dúirt ímar leis ná habar é. Dúirt éimeann leis ní fada go mbeidh tú a muith ón ospidéal. Sláide 9, Fórbairt folklóra ar Pictiúr 6. Tógad Mícheál go dtí an tospidéal. Bhí sé fós an tín ach an bhuíoch gur éirigh leis éilú ón seach sa bhailse. Thug éimeann agus ímar cuairtear. Gabh Mícheál buíochas leis an mirt acu as ucht a nasciachta agus a grógachta a thaispáin siad. Bhí ímar úil agus dúirt sí leis ná habar é. Bhí áthas ar éimeann agus dúirt sé ní fada go mbeidh tú sa bhalla arís a bhí híal. Sláide 10, Ceistena. Sláide 21, Ceistena samplacha. Cá raibh Mícheál sa chéad Pictiúr. Cén crop a bhí ar an gceistin i Pictiúr 2. Cé a bhí ina sí ar thaobh na sráide i Pictiúr 3. Céir do rinne na Déagóirí i Pictiúr 4. Cén chuí ar thábháil an fear dóiteáin Mícheál i Pictiúr 5. Cad a dúirt Mícheál leis na Déagóirí i Pictiúr 6. Cad a dúirt ímar le Mícheál i Pictiúr 6. Sin deire an ceachta, gur a míle maithagad agus go mbeidh go geal leat.